E mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i tō tātou fārereiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua tātou pāʻatoʻa i roto i teie taime nei, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Hōʻē tumu parau, hōʻē mahana. E tei roto ai ia tātou i te mahana ʻāpī, e māuruuru i te fārereiraʻa. Nō reira tē faʻatae nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i nā poro e maha i Pōrīnetia nei, mai Raro Mataʻi mā, e tae atu i te mau motu Tuamotu, Nuʻuhiva mā, e tō te Tuhaʻa Pae, e nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. E faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha faʻaitoitoraʻa i ʻoutou paha i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia riro ā te parau nā te Atua e tauturu ia tātou i tāmahana na, e faʻaitoito ia tātou, tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou. E te poʻipoʻi nei, tē fāriʻi faʻahou nei ā tātou i te ʻorometua Herehia, i roto ia i te tātararaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, te ʻorometua Herehia, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, e māuruuru atoʻa i te pāhonoraʻa mai nō teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru roa. E, te ao Sam, ʻia ora na, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, ʻoia hoʻi tei riro ei rauti nō tātou i roto i te mau pitopito. Nei te mau pitopito, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. E tē ʻoaʻoa nei au i tō ʻāmui faʻahou mai, tō hui ʻoutou, ʻōrua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau te parau nā te Atua, te oraraʻa o te mahana, te oraraʻa o te hora. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou atoʻa tei ʻāpeʻe mai i te poʻipoʻi, ʻoutou tei tāpapa mai. Te poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te aroha o te Atua, e te tiʻaturi nei au ē, e arataʻihia tā tātou ʻāparauraʻa i te mana o te Atua, te mana o te Vārua Maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, e ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. ʻIa, māuruuru roa te ʻorometua Herehia, e ʻia ora na atoʻa ʻoe te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe tātou e fāriʻi mai te mau tuatāpaparaʻa. Māuruuru roa i te Atua. E hou tātou ʻōmua atu ai, hou tātou heheu mai i te parau nā te Atua, e faʻaoti tātou i te pure. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, nā ʻoe te parau tā ʻoe e hōroʻa mai, e tautururaʻa, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa ia mātou, e tō mātou mau vāhi paruparu, e ʻia faʻaitoitohia, te mau vāhi e tātaʻihia, te Atua, ʻua riro tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e rāmepa, turu mai tō mātou haereʻa. Nō reira, tā mātou tāparuraʻa rahi ia ʻoe i te taime nei, maori rā te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoia tē faʻaurua i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, i te mau tāvini tahito ra, ʻo ʻoia atoʻa tē nehenehe e haʻapiʻi maitaʻi mai ia mātou i te hōhonuraʻa o te poroʻi, te aʻoraʻa tā ʻoe hinaʻaro e faʻatae mai, nō mātou atoʻa te taʻata nei, i teie tau tā mātou e ora nei. Nō reira, i te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e ani tāparu mātou i teie nei pure i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Māuruuru. Nō reira, e te taime nei, e tumu parau ʻāpī tā tātou e hiʻo mai i roto i te poʻipoʻi nei. E hou rā tātou e hiʻo mai ai i te tumu parau nō te poʻipoʻi, e te ʻorometua Herehia, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te mau tumu parau, e tā tātou i heheu aʻe nei inanahi ra. Māuruuru roa. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ao Sam, ʻua ʻōmua mai tātou i teie tuatāpaparaʻa, i roto i te parau i teie nau ʻaito o te faʻaroʻo, mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi Iosua rāua Tarepa. Inanahi, ʻua tuatāpapa hoʻi ra tātou i te parau nō Tarepa. Hau atu ā terā haʻapaʻo maitaʻi ra tō Tarepa, terā tiʻaturi pāpū ra tō Tarepa i tōna, tuatāpapa mai tātou i tōna ʻaʻamu, ʻua tuatāpapa atoʻa mai tātou te huru o Tarepa, te huru o teie ʻaito. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, ʻua riro ʻo Tarepa rāua ʻo Iosua, mau arataʻi teie o ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻUa tae rātou i Tanaana, terā rā, tei roto atoʻa rāua i te arataʻiraʻahia i te mana o te Vārua Maitaʻi. E ʻua ʻite tātou i te mau ʻohipa, tāfifiraʻa nei i roto i tō rāua oraraʻa, terā rā, ʻaita rāua e faʻaruʻe noa aʻe i te Atua. ʻUa vai noa te mata, tō rāua feruriraʻa, tō rāua tiʻaturiraʻa, tō rāua, e parau tō Tarepa, haʻapaʻo maitaʻi ra, fidélité, haʻapaʻo maitaʻi ra i te parau tā te Atua e parau mai ra ia rāua. E ʻere te mea ʻōhie, mai te peu ē tei te pae iti, terā rā, terā rā, mai tā tātou i ʻite iho nei ananahi nei, mai te peu, i roto i terā māʻitiraʻa tā tātou i rave, tē ʻite ra tātou ē te tuea ra e te hinaʻaro o te Atua, tei niʻa tātou i te ʻēʻa ʻāfaru. Te ʻohipa atoʻa ia tā Tarepa i rave, te ʻohipa atoʻa ia tā Iosua i rave, ā. ʻUa ʻāparau mai tātou i tōna huru, tōna oraraʻa, nō hea mai ʻoia, hau atu ā tōna tāvini pāpūraʻa i tōna Atua. Terā te tahi mau manaʻo, ā, tā tātou i ʻāparau nei nō teie ʻaito ʻo Tarepa, tā tātou i tuatāpapa ananahi nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa i te ʻōmuaraʻa nō te tuhaʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe e pūpū mai nei. Māuruuru. E, teie haere mai tātou nei te tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, e, tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau, hō mai i teie mouʻa nōʻu. E, ʻite maitaʻi tātou, e reo teie nō Tarepa. Teie hora vau e faʻatae atu i te tahi mau uiraʻa. E faʻahaʻamanaʻo ā vau i tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma tā tātou e rātere nei. E haʻamanaʻo i tō, tei roto ia i te Hepera i te pene 13 e te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e haʻamanaʻo i tō ʻoutou mau arataʻi, ʻo tei parau mai ia ʻoutou i te parau a te Atua, e peʻe atu i tō rātou faʻaroʻo, mā te manaʻo maitaʻi i te hopeʻa o tā rātou parau. Nō reira, te parau faʻaitoitoraʻa ia nō tātou, mā roa e haʻamanaʻo i tō tātou mau faʻatere, te mau ʻaito o te parau nā te Atua. E hoʻi mai, nō roto i tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra, hō mai i teie mouʻa nōʻu. E reo teie nō Tarepa. Teie, i roto i te puta Numera, te pene 14, e te ʻīrava 24, i terā ia taime ʻo Tarepa, ʻo Iosua, ʻo ʻĪteraʻera, i pihaʻi noa ia ʻo Mōte ia rātou. I roto i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻāreʻa tāʻu tāvini ra ʻo Tarepa, nō te mea e ʻāʻau ʻē tōna, e ʻua peʻe hua mai ʻoia iāʻu, e arataʻi au iāna i niʻa i te fenua tāna e haere ra, e nā tōna huaʻai e pārahi i reira. I terā ia anotau ʻo te ora noa ra ʻo Mōte, te ʻōmuaraʻa rātou faʻaruʻe nō te haere i Tanaana. E i roto i te puta Iosua i te pene 14, e te ʻīrava 12, tē ʻite ra tātou, 40 te hapa ia matahiti i muri mai, tē nā ʻō ra ia te taiʻoraʻa, e teie nei, hō mai i teie nei mouʻa nōʻu, tā Iehova hoʻi i parau mai i taua mahana ra, ʻua faʻaroʻo atoʻa hoʻi ʻoe i taua mahana ra. Nō reira, tē faʻaea tātou te taiʻoraʻa i ʻō nei, te tahi manaʻo e te ʻorometua Herehia, nō niʻa hoʻi teie huru, te tiʻaraʻa o Tarepa i mua i te parau tā te Atua i hōroʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. I roto i te tumu parau nā tātou i teie poʻipoʻi, terā paʻi manaʻo e hōroʻa mai nāʻu i te mouʻa. Hōroʻa mai nāʻu i te mouʻa, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei. ʻUa tae te parau tā Tarepa i faʻahiti, e 40 matahiti i muri mai. 40 matahiti i muri mai. ʻUa pohe ʻo Mōte i te taime ʻa parau ai ʻo Tarepa i te parau. ʻIa hoʻi anaʻe mai ra tātou i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei i roto i te Numera te pene 14. Tē ora noa ra ʻo Mōte, i parau ai ʻo Mōte, nō te auraro, e nō te tāvini maitaʻiraʻa o Tarepa i tō tātou Atua, e ō Iosua i roto i Tanaana, e pārahi atoʻa ʻōna i Tanaana. Parau teie, parauhia e Mōte, tā Tarepa atoʻa i tāpaʻo. Parau paʻi ia tātou ē, e piti nau haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai roto noa i teie nau manaʻo. Haʻapiʻiraʻa mātāmua, terā paʻi parau ē, ʻia faʻahiti anaʻe te Atua i te tahi parau. ʻIa fafau anaʻe te Atua i te tahi parau, e tāpeʻa hoʻi te Atua i tāna parau. ʻĀmene. ʻEʻere tō tātou Atua te tahi Atua e haʻavare. E tā te Atua e nehenehe e parau ē, teie mahana, 40 matahiti nā mua atu, hōʻē parau, e ʻia tae atu i 40 matahiti i muri mai, e taui te Atua i tāna parau. ʻEita, tō tātou Atua, tāpeʻa hoʻi tō tātou Atua te mau parau atoʻa tāna i fafau i tōna mau taʻata atoʻa. Te piti o te haʻapiʻiraʻa, i roto i te parau tā Tarepa i faʻahiti nei i teie tau, i taua tau ra, i roto i te Iosua te pene 14, tē ʻāparau nei ʻo Iosua ia Iosua, e te mau, e parau tātou, te mau tiʻa o te mau ʻōpū atoʻa ʻĪteraʻera. Tei roto rātou i te tahi putuputuraʻa, nō te ʻōperepereraʻa i te vāhi. I parau ai ʻo Tarepa, hōroʻa mai ʻoutou nāʻu teie vāhi mouʻa. Hōroʻa mai ʻoutou nāʻu teie vāhi mouʻa. Te taime ʻa parau ai ʻo Tarepa i teie parau, ʻaita tōna feruriraʻa tei niʻa i teie parau. Tei niʻa rā i tōna feruriraʻa i te Atua. Tātara atu vau. Tē vai ra te Atua, ʻoia hoʻi tei hōroʻa i teie parau fafau, e tē vai atoʻa ra te parau fafau, ʻoia hoʻi teie vāhi, Tanaana. ʻAita ʻo Iosua i tāpiʻi noa iāna i niʻa i teie parau fafau. ʻUa tāpiʻi ra ʻo Iosua i niʻa i terā taʻata ʻo tei hōroʻa i taua parau fafau. ʻAita vau i ʻite tē māramarama maitaʻi ra tātou i teie manaʻo. ʻOia. ʻAita ʻo Tarepa i vai noa i tōna manaʻo, ʻaita, ʻia tāvini vau i te Atua nō te mea, tē vai ra paʻi hōʻē vāhi i ʻō, tē vai ra hōʻē ʻoire e hōroʻahia mai nāʻu. ʻAita te feruriraʻa o Tarepa, i roto i tōna 40 matahiti, ʻaita roa atu i teie vāhi, teie ʻohipa i tupu noa aʻe i roto i te feruriraʻa o Tarepa. Tei hea tōna feruriraʻa, tei hea te ʻāʻau o Tarepa i taua taime ra? Tei niʻa ia terā ʻatiraʻa tōna e te Atua. Terā tāna e aupuru 40 matahiti te roaraʻa. Terā tāna aupuru, terā ʻatiraʻa tōna e tōna Atua. Terā ʻatiraʻa tōna e tōna Atua. Tae mai i teie mahana, ʻia faʻahiti ʻo Tarepa i te parau e hōroʻa mai ʻoutou teie vāhi. Taiʻo na tātou te mau ʻīrava, te ʻohipa hoʻi i tupu. Nō te mea, ʻia auraro tātou i te Atua. E ʻere tātou mea auraro te Atua, nō te mea tē vai ra hōʻē pera paio tīaʻi mai ra ia tātou. ʻAita, ʻia auraro tātou i te Atua, nō te mea ʻua here tātou i tō tātou Atua. Terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. ʻAita ʻo Tarepa i vai noa i niʻa i terā bénédiction, terā hāmani maitaʻiraʻa, ʻua haʻamau ra ʻo Tarepa i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te donateur, ʻoia hoʻi tei hōroʻa i te haʻamaitaʻiraʻa, te Atua hoʻi. Terā noa mau haʻapiʻiraʻa toʻopiti tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i au teie mau manaʻo tā tātou e faʻahiti nei, ā? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, e mea rā te ʻorometua Herehia, i terā ra taime tonohia ai rātou e 12 mau hiʻohiʻo nō te haere hiʻopoʻa teie fenua ia Tanaana, mai reira mai, te reira ra aroha taime te tiʻaturiraʻa o Tarepa, muri aʻe paʻi tō rātou hoʻiraʻa mai, te parau tā rāua ʻo Iosua i faʻatae i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua pāpū maitaʻi tō rāua manaʻo i roto i te reira ra tau. E, mā te tiʻaturi e faʻatupu te Atua i tāna ʻohipa i rave. Terā, e riro atoʻa nei te tahi haʻapiʻiraʻa, e aha te manaʻo tā tātou e tāpeʻa nō tātou paʻi i teie mahana nei, roto i teie uʻi tā tātou e ora nei. ʻAita tātou e tīaʻi faʻahou ra ia Tanaana i te fenua nei, terā rā Tanaana i niʻa i te raʻi, tā tātou e tapu atu nei, e tapi atu nei i te haere. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa, e aha te tahi mau faʻaitoitoraʻa nō tātou e ora ra i teie mahana nei? Te ʻorometua. ʻOia mau, mai iā Tarepa atoʻa mai iā Iosua, tē vai ra terā manaʻo i roto i tō rāua feruriraʻa, tē vai ra Tanaana. Nō tātou i teie tau. E au atoʻa ia tātou i tuʻu terā mea i roto i tō tātou feruriraʻa, tē vai ra Tanaana i niʻa i te raʻi. Mai te peu ra, e hiʻo noa tātou i Tanaana i niʻa i te raʻi. Mā te ʻore tātou e hiʻo i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, tē haʻapāpū nei au ia tātou, ʻaita tātou i tāpae. Nō te mea, e ʻohipa atoʻa e tupu nā taʻata hiʻohiʻo 10, tei hea tō rātou feruri, tei hea tō rātou mau mata? Tei niʻa i Tanaana. ʻAita rā tō rātou feruriraʻa, tō rātou mau mata, tei niʻa i te Atua. Terā nā taʻata hiʻohiʻo Tarepa rāua Iosua, tei hea tō rāua mata? E, tē ʻite ra rāua i Tanaana. Terā rā, tō rāua ʻāʻau, tō rāua feruriraʻa, tō rāua mata, tei niʻa i te Atua. Nā teie, nā terā ʻatiraʻa tō rāua i te Atua, nā teie e faʻatae ia rāua i Tanaana. E taʻa ra tātou te taʻa-ʻē-raʻa, nō tātou atoʻa i teie tau. E au tō tātou ʻia hiʻo Tanaana i niʻa i te raʻi. ʻUa pāpū ia tātou, e tae atoʻa tātou i Tanaana i niʻa i te raʻi. Terā rā, mai te peu e hiʻo noa tātou teie Tanaana i niʻa i te raʻi, mā te ʻore tātou e faʻaineine ia tātou, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, e haʻapāpū atu ia tātou, ʻaita tātou i tāpae. Nō te mea te ora mure ʻore, e ʻere paʻi terā, terā pera paio terā, te ora mure ʻore, e mātauraʻa ia tātou i tō tātou Atua. Ioane pene 17, e te ʻīrava 3. ʻĀreʻa rā te ora mure ʻore, ʻo tei ʻite ra ʻo vai ra ʻoe Iehova, e tei tono, ʻo tā ʻoe atoʻa i tono, te tono mai. Ietu Metia. Te tahi atoʻa, tāʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Tē vai ra, i roto i tō tātou mau feruriraʻa paha i teie mahana, Tanaana, Ierutarema ʻāpī. Tē vai ra. Tē rave ra ānei tātou i teie mahana, te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tāpae hoʻi tātou i roto i terā Tanaana i ʻētene? Mea nāfea, terā e ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Mai iā Tarepa, mai iā Iotua atoʻa. I te mau manaʻo, e ao Sam. ʻOia, māuruuru roa te ʻorometua, e te tahi huiraʻa te ʻorometua. E ʻia au paʻi te upoʻo parau, e ʻia au atoʻa te ʻīrava, tā Iotua i te pene 14, e te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e teie nei, hōmai i teie nei mouʻa nōʻu, tā Iehova hoʻi i parau mai i taua mahana ra. E te tahi tāʻu e hiʻo ra, mai te mea ra ʻo Tarepa, e vāhi mouʻa, e vāhi teitei ia. ʻAita paʻi ʻōna i manaʻo aʻe e taui paʻi te tuhaʻa fenua, haere paʻi te vāhi ʻāfaʻa riʻi, vāhi hau maitaʻi aʻe, ʻua ani hoʻi ʻōna, nehenehe hoʻi teie mouʻa, hōmai ʻoe i teie mouʻa nōʻu. Mai te mea ra te vāhi, te tuhaʻa fenua teie, i tōna tere hiʻopoʻaraʻa, tāna i mātaʻitaʻi, tāna i ʻite i te mau faito taʻata, e ʻia au tā tātou mau ʻīrava o te Pīpīria, tē reira terā mau taʻata rarahi i te oraraʻa. E tē ani nei ʻo Tarepa, terā aʻe te tuhaʻa fenua tāna e hinaʻaro ra e pārahi ʻoia i reira. E aha te tahi manaʻo hōhonu tā ʻoe e nehenehe e tātara mai nō te hiʻoraʻa a Tarepa? ʻOia, ʻoia mau ā, te ao Sam, i tā te mau ʻīrava e faʻahiti nei. Te mau vāhi tā Tarepa e ani ra, te mau vāhi e pārahi e te mau taʻata rarahi. Mai tā te mau ʻīrava, tā te ʻīrava 12 e faʻahiti ra. E aha rā te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai tātou? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te hopeʻa o te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi te vāhi, e rahi noa iho hoʻi te mau ʻoire, e te ʻauahia hoʻi. Tē piʻi iho Iehova iāʻu ra, tāna i parau mai ra, e heʻe ia rātou iāʻu. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai roto i te hopeʻaraʻa o te ʻīrava 12? Terā ia tiʻaturiraʻa tōna i te Atua. ʻIte ra tātou? ʻAita paʻi te tiʻaturiraʻa a Tarepa i tōna Atua, i hiʻa noa aʻe, hōʻē noa aʻe taime. ʻAita. Tē vai ra hōʻē vāhi tāna e hiti taura, tāna hinaʻaro, tā te Atua atoʻa i tapu atoʻa nōna. E te māʻitiraʻa ʻōna i te vāhi, tē vai ra te mau taʻata e ora ra i reira. E te mau taʻata, mau taʻata rarahi. Géant, taʻata rarahi. E tē piʻi ra, tē parau ra ʻo Tarepa ē, mea pau rātou iāʻu, nō te mea tē piʻi iho Iehova iāʻu. Tē taʻa ra tātou. I ʻō atoʻa, tē hinaʻaro ra ʻo Tarepa terā vāhi, e pau atoʻa rātou iāʻu, nō te mea tē piʻi iho ʻo Iotua, ʻo Iehova iāʻu. ʻAita i maoro roa aʻenei, pēnei aʻe paha te piti o te tuatāpaparaʻa i te oraraʻa o te toata, ʻaore rā te toru. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou, nā Iehova e ʻaro nō tātou. Tē taʻa ra ia tātou. ʻUa mau atoʻa terā parau fafau i roto i Tarepa, nā Iehova e ʻaro nōʻu. ʻIa haere noa atu vau i terā vāhi, haere noa atu vau i te tahi vāhi, e aha ʻoutou haʻapeʻapeʻa, nā Iehova e ʻaro, e pau rātou iāʻu. Terā paʻi tiʻaturi tō Tarepa i tōna Atua. ʻUa tūʻati rānei, ʻaore rā hōʻē ā rānei faito, tā tiʻaturiraʻa tō tātou e tō tātou Atua i teie tau. ʻAore rā e nā ʻō e tātou, yeah, mea ātea ʻo Tarepa i mua ia tātou. ʻAita e roaʻa ia tātou i Tarepa. Tē taʻa ra tātou. Nā tātou e pāhono. Nā tātou e pāhono. Nā te reira rā, nā terā ʻatiraʻa tō tātou i te Atua, e arataʻi ia tātou i te ora mure ʻore. ʻEiaha tātou e moemoeā, mai te peu ē tā tātou i tāvini i tō tātou Atua, ʻeiaha tātou e moemoeā e ō tātou i Tanaana i ʻētene. Nō Tarepa, tōna tiʻaturiraʻa, mau taime atoʻa, e tae roa atu i te taime e pohe atu e Tarepa, tōna tiʻaturiraʻa e tōna Atua. E te haʻapiʻiraʻa nō tātou, e te haʻapiʻiraʻa nōʻu atoʻa i te pō. ʻIa, māuruuru ā, ʻorometua Herehia, e te tahi vāhi atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, i teie paʻi taime, ʻua tē tomo ra rātou i Tanaana, ʻua tae rātou i terā pae mai i Tanaana. E tē faʻahiti ra i te reira taime, ʻua raʻehia ia Tarepa, e 85 raʻa o tōna matahiti. Terā, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, I roto paʻi i terā faito paʻari i tōna, i te mea ra, ʻaita tōna manaʻo i ʻāueue noa aʻe, ʻaita i taui noa aʻe, mai terā taime i tonohia ai rātou hōʻē 12 nō te hiʻopoʻaraʻa i te fenua. 40 te ʻahapa matahiti i muri mai, terā ʻiʻi tōna, terā itoito, terā tiʻaturiraʻa pāpū tōna i te Atua, ʻo tē vai noa ra ā, e noa atu tōna faito matahiti paʻari, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, ʻaita i ʻāueue, ʻaita i taui noa aʻe. E te tahi mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou, i roto i teie hiʻoraʻa, nō te roaraʻa o te oraraʻa o Tarepa, te ʻorometua Herehia. ʻIa parau na paʻi tātou i te ʻōmuaraʻa o tō rāua ʻāʻamu, Iosua Tarepa, e faʻahiti tātou i te parau nō nā taʻata ʻāpī, Iosua Tarepa. Terā ia tau, terā tau e ʻua tonohia rātou 12 taʻata hiʻohiʻo i Tanaana. I taua taime ra, ʻua raʻehia rātou i roto i te faito 30 matahiti, 40 matahiti, mea ʻāpī noa ia, i terā ra tau. Teie rā taime tā tātou i taiʻo nei, te taime ani ai Tarepa i te vāhi mauʻa, 85 matahiti. Nō tātou, nō tō tātou feruriraʻa, e mea paʻari atoʻa. Mea paʻari atoʻa. E parau paʻi ia tātou, mea nāfea paʻi te tahi taʻata paʻari, e haʻamāuruuru vau i te Atua. E 85 matahiti atoʻa o tō pāpā Ruʻu i teie mahana. Haʻamāuruuru vau i te Atua, nō tōna ora. Tē haʻapāpū atoʻa ra Tarepa, i roto i te mau ʻīrava, i roto i te pene 14, haʻapāpū atoʻa Tarepa, e, Iosua, e, te mau tiʻa o terā ʻōpū, terā ʻōpū. Terā paʻi itoito tōʻu 40 matahiti i muri. Hōʻē ā itoito i teie mahana. Terā ʻetaʻeta tōʻu 40 matahiti i muri. Hōʻē ā ʻetaʻeta i teie mahana. Nō te aha? Nō te mea terā 40 matahiti tāna i haere mai. Tā rāua Iosua i haere mai. Tomo ai rāua i Tanaana, i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. Tē pīhaʻi iho i te Atua ia rāua. E ʻore roa terā mea e hepohepo faʻahou te parau nō te matahiti, paʻari ānei. Te nuʻu a te matahiti. E ʻore roa, nō te aha? Tē pīhaʻi iho te Atua ia rāua. E parau paʻi ia tātou 40 matahiti. Tō rāua arataʻiraʻa i ʻĪteraʻera, tō rāua haʻatomoraʻa mai ʻĪteraʻera i Tanaana, 45 matahiti. ʻAita atoʻa te faʻaroʻo o Tarepa i hahi noa aʻe, ʻaita paʻi te faʻaroʻo o Tarepa rāua Iosua i topa noa aʻe. ʻAita, vai noa, hōʻē ā faito mai tō rāua, mai tō Mōte hoʻi poheraʻa e tae mai i te taime. ʻAita hoʻi rāua i, ʻaita tō rāua faʻaroʻo i topa noa aʻe. ʻĀpī ia terā nō tātou, e nōʻu atoʻa i teie mahana. Noa atu ā, e fea roa rā tātou i roto i te ʻĒtārētia, e fea roa rā tātou te ʻiteraʻa, te mau parau nō te Atua, tō tātou faʻaroʻo. Vai ra ānei tō tātou faʻaroʻo mai teie te huru, te mau mahana atoʻa. Noa atu ā te mau fifi, noa atu ā te mau ʻohipa huhuʻa tei ō mai roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa vai ra ānei tō tātou faʻaroʻo mai teie te huru? ʻAore rā, tē topatopa atoʻa ra tātou. Hau atu ā, tē vai ra paha te tahi mau taime e tuʻu roa tātou te rima o te Atua. Nō Tarepa rā rāua Iosua. Noa atu ā tō rāua matahiti paʻari, ʻaita rāua e faʻaruʻe i te Atua. Tae roa atu i te taime taʻoto ai rāua i te pohe, ʻa tīaʻi atu ai rāua i tō rāua Fatu, hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu Metia. Terā te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻia au teie parau o te matahiti. Māuruuru maitaʻi, Sam. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua, e te tahi haʻapiʻiraʻa atoʻa paʻi nō tātou, roto paʻi teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tāua e hiʻo mai nei. Maori rā, ʻia tae roa i terā taime ʻua tē tomo ra rātou i Tanaana, e au te tahi ʻaroraʻa tā rātou ʻia faʻatupu nō te haru mai i te mau fenua. Tō te mea ʻaita te mau taʻata i haere hau noa atu i rāpae. ʻUa ʻaro atoʻa mai rātou i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E nō reira, roto paʻi i teie manaʻo, teie aniraʻa tā Tarepa, e ani ra ia Iosua, e teie nei hō mai i teie nei mouʻa nōʻu tā Iehova i parau mai. Nō reira, e ʻite ra tātou, e ʻaroraʻa ia tā Tarepa e au ʻia rave, ʻo te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te haru mai i teie tuhaʻa i Heperona, ʻo teie tuhaʻa mouʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pārahi i reira. Nō reira, tē ʻite ra tātou te ʻeiʻei, e te manaʻo pāpū paʻi nō Tarepa, i te roto i te tiʻaturiraʻa tōna i roto i te Atua. Nō reira, ʻIa riro ā paʻi ia teie mau parau i te faʻaitoito ia tātou i teie taime, teie tau tā tātou e ora nei. Nō reira, te ʻorometua Herehia, e taime poto riʻi roa ia tō tāua e toe nei, teie taime nei, tē vai ra nei te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa, e te tahi manaʻo e haʻapiʻiraʻa, faufaʻa rahi ā tā ʻoe e nehenehe e ʻiriti mai, nō te hiʻoraʻa tātārepa e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana, teie tau. Māuruuru. ʻOia mau, ʻoia mau, te parau ia nō tōna faʻaroʻo, te parau ia nō tōna tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua. Tae te hōʻē mahana, nehenehe atoʻa tātou e faʻahiti i taua parau ra, hōroʻa mai ʻoe i teie mau. I te hea e taime? Terā ia taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nehenehe atoʻa tātou e faʻahiti mai teie te huru. Hōroʻa mai na rā ʻoe i teie Ierutarema ʻāpī. Hōroʻa mai na rā ʻoe i teie taime, taua vāhi ra. Nō te mea ʻua fafau te Atua. ʻUa parau te Atua, tē vai ra e tomo ʻoe i roto i te vāhi Tanaana, e pārahi ʻoe, e tō ʻoe huaʻai. E riro ʻoe ei fatu nō te vāhi. 40 matahiti i muri mai, e ʻohipa atoʻa Ietu. ʻUa fafau atoʻa Ietu ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻāʻau. E haere vau faʻaineine i te tahi vāhi nō. ʻIa oti iāʻu i te faʻaineine i te reira vāhi, e hoʻi mai au, e tiʻi vau ia ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou e pārahi atoʻa i te vāhi i te reira. Tē taʻa ra ia tātou. Fafau Ietu te tahi parau. Tae te hōʻē taime nehenehe atoʻa tātou e parau ia Ietu ē, ia Ietu ē, hinaʻaro atoʻa ra mātou terā vāhi. Hōroʻa mai na rā ʻoe i teie vāhi tā ʻoe i fafau nei mātou. E aha rā te haʻapiʻiraʻa nā tātou nā roto i te ʻāʻamu o Tarepa? Terā faʻaroʻo tōna, terā tiʻaturiraʻa tōna i tōna Atua. Mahana i muri mai terā mahana. Te matahiti i muri mai terā matahiti. E 40 matahiti i te roaraʻa. ʻAita tōna faʻaroʻo i tāʻueʻue noa aʻe. Nō tātou, nehenehe rānei tātou e faʻahiti taua parau ra i te Atua? Te Atua, hōroʻa mai na ʻoe i te vāhi mouʻa. Hoʻi anaʻe mai ʻoe, hinaʻaro e ora te ora mure ʻore e ʻoe. Nehenehe ānei tātou e piʻi i terā piʻiraʻa, mai te peu ʻaita tātou e faʻaineine ia tātou i teie mahana? Nehenehe rānei tātou e parau teie mau parau mai tā Tarepa e faʻahiti atoʻa, te taime e hoʻi mai ai ʻo Ietu, mai te peu tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e ʻere i te mea ʻāfaro? Nehenehe rānei? E parau ai tātou e moemoeā noa te reira mau taeaʻe, mau tuahine. E moemoeā. Tē hinaʻaro nei tātou taua vāhi ra, terā rā, ʻaita tātou e tuʻu ra i te mau rāveʻa atoʻa, e hōroʻa ra i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tāpae hoʻi tātou i taua vāhi ra. I roto i te ʻāʻamu nō Tarepa, ʻua rave ʻo Tarepa i te mau mea atoʻa tā te Atua i ani mai iāna. ʻUa ʻāpeʻe maitaʻi i te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, i roto i te ʻīrava 18, tē vai ra paʻi terā manaʻo tā Iosua i faʻahiti nei. ʻUa ʻāpeʻe hua vau i te ʻēʻa a Iehova. ʻUa ʻāpeʻe paʻi vau i te ʻēʻa a Iehova. ʻIa huri anaʻe ra i roto, ʻia hiʻo anaʻe ra te taʻo nā roto i te reo Hepera. Tē nā ʻō ra paʻi terā mau taʻo ē, ʻua faʻaoti vau i roto i tōʻu ʻāʻau, e ʻāpeʻe vau ia Iehova. Tē vai ra te tahi taʻa-ʻē-raʻa. E taʻa ra tātou. Mai te peu hinaʻaro tātou e te ora mure ʻore, hinaʻaro tātou terā Tanaana i te raʻi. E ʻo tātou ïa nā ʻō atoʻa mai ia Tarepa. ʻUa faʻaoti tātou, ʻua faʻaoti vau, i roto i tōʻu ʻāʻau, e ʻāpeʻe vau i te ʻēʻa a Iehova. ʻAe. Terā te rāveʻa ʻia ō tātou i te ora mure ʻore. Terā te rāveʻa. E nehenehe atoʻa ra tātou e faʻahiti i teie parau ē, te Atua, hōroʻa mai ʻoe teie mouʻa. Hōroʻa mai ʻoe i Ierutarema ʻāpī. Hinaʻaro ʻoe e tomo i Ierutarema ʻāpī. E aha atu ā, teie hoʻi te piʻiraʻa tā Ioane i piʻi, i piʻi ia Ietu. I piʻi ia Ietu i roto i te ʻApotarupo, te pene 22. Pene 22, e te ʻīrava hopeʻa o te Pīpīria. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, e ia ʻoutou, ʻīrava 20, ā? ʻApotarupo, pene 22, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō mai ra i te faʻaʻite mai nei i teie nei mau parau. E tae vave mau atu vau. ʻĀmene, e teie te pāhonoraʻa a Ioane, ʻoia ïa, ʻa haere mai, e te Fatu, e Ietu. Terā tātou hōʻē ā parau. Hōroʻa mai na ʻoe i te vāhi. ʻA haere mai ra e tō mātou Fatu. Terā faʻaineine ia tātou nō taua mahana. ʻAri te mau manaʻo te Sam, māuruuru maitaʻi. ʻOia, E, māuruuru roa te ʻorometua Herehia, e te tahi manaʻo uiraʻa hopeʻa roa nō tāua i teie nei, te uiraʻa hopeʻa roa teie. E, tē vai nei paʻi te mau faʻaauraʻa e ravehia nei, e faʻaroʻohia nei, e ʻatutu nei. Mea haʻihaʻi ānei te mau faʻaauraʻa, te parau ia compromis mai, ā. ʻAita ānei te tahi mau faʻaauraʻa e haʻataupupū nei ia tātou, tō tātou peʻe tāmauraʻa, tō tātou hinaʻaro, ʻia haʻapaʻo tāmau i te parau a te Atua, tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻAita ānei te tahi mau faʻaauraʻa e faʻataupupū nei tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. Te tātou ia uiraʻa hopeʻa te ʻorometua Herehia, e nā ʻoe e faʻaoti mai te pure i muri aʻe. Māuruuru. Taeaʻe Sam, pāhono pāpū atu ia tātou, tē vai ra te mau faʻaauraʻa, tē vai ra te mau compromis i roto i tō tātou oraraʻa. Nā tātou atoʻa e tuʻu nei te mau compromis. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe. Te Atua, e ʻere te tahi Atua compromis. Te Atua, te tahi Atua ʻāfaro. Te tahi Atua pāpū, te tahi Atua parautiʻa, te tahi Atua aroha, te tahi Atua haʻavā, te tahi Atua moʻa, moʻa, moʻa. Hanahana. ʻAita tō tātou Atua tei roto i te compromis, tei roto i te mau parau. ʻAita. Tātou rā teie e tuʻu atoʻa nei teie mau parau faʻahapehape riʻi, tō tātou ʻēʻa, tō tātou haereraʻa, e tō tātou Fatu. Nā tātou iho e tuʻu ra ia tātou i roto. Te piʻiraʻa noa mai te Atua ra. Haere mai tātou rāpae mai te mau compromis. ʻĀpaʻi te Atua. ʻĀpaʻi te Atua, te Atua, te Atua. Nā hea tātou e mātau ai te Atua? Nā roto ia tāna parau. Nā roto i tāna parau, e mātau ai tātou i te Atua. Ioane pene 17 i te ʻīrava 3, te ora mure ʻore, ʻo tei ʻite ra ʻo vai ra ʻo ʻoe Iehova tāpaʻo. E ʻo tei tā ʻoe i tono mai. Terā te tahi mau manaʻo hopeʻa taeaʻe Sam, nō tātou atoʻa i teie mahana, māuruuru maitaʻi, tō tātou haʻapiʻiraʻa mai te haʻapiʻiraʻa, māuruuru taeaʻe Mauna, māuruuru tātou pāʻatoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i terā ʻaroraʻa, i roto i terā hororaʻa tā tātou e horo nei, ʻua mahana tātaʻitahi. Tē vai ra hōʻē ʻohipa e tiʻa mai ra ia tātou, Ierutarema ʻāpī, faʻaineine anaʻe tātou. I reira te tahi mau parau, tē pure ra tātou i te Atua, hope roa atu i tā tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Teie piʻiraʻa tā Tarepa, hōroʻa mai nā ʻoe i teie vāhi mouʻa nōʻu. Nehenehe atoʻa mātou i teie mahana e piʻi atoʻa teie piʻiraʻa. Hōroʻa mai ʻoe teie pārahiraʻa tā ʻoe e faʻaineine mai ra nō mātou i niʻa i te raʻi. Tā ʻoe rā e piʻi mai ra ia mātou. Terā ia faʻaroʻo, terā tiʻaturiraʻa tō Tarepa i roto ia ʻoe e tō mātou Atua. Tā ʻoe atoʻa e piʻi mai ra ia mātou, tō mātou tiʻaturiraʻa, faʻaroʻo, tō mātou auraroraʻa ia ʻoe i te mau mahana atoʻa. Tā ʻoe e piʻi mai ra ia mātou. Mai te peu ē tei roto atoʻa mātou teie mau rāveʻa compromis i roto i tō mātou mau oraraʻa, ʻiriti ʻoe ia mātou mai roto mai teie mau. Nō te mea e Atua ʻāfaro, e Atua aroha, e Atua parautiʻa ʻoe e tō mātou Atua. Tauturu ʻoe ia mātou ʻia haʻapaʻo i tā ʻoe parau. Tauturu ʻoe ia mātou ʻia tāpeʻa maitaʻi, tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao, tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou, tua roa i teie mahana. Pure atu ia mātou i te pure nā roto i te iʻoa moʻa, tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene.